Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Kru seumangat keu mandum aneuk bansa lôn, hana pre-pre, sabe-sabe saleuem peumulia lôn keu droeneuh mandum, hana keucuali. Pat mantong droeneuh tinggai, nyang tinggai di dalam nanggroe, di Aceh, mandum wilayah hana keucuali, dan nyang tinggai di luwa Aceh, mandum se-Nusantara, na nyang Sumatra, lintas Sumatra, Jawa, dan seluruh nyang na di Indonesia, saleuem, saleuem sabe-sabe, saleuem peumulia keu droeneuh. Dan meunan cit nyang tinggai di luwa nanggroe, di Eropa, di Malaysia, dan khusus di Australia, teuntée teumpat nyang peureunah kamoe tinggai di Australia di masa mantong di dalam konflik perang panyang antara Aceh dan Indonesia. Syedara lôn bansa Aceh bansigom donya, keubeutulan uroe nyoe lôn tuan didampingi oleh rakan-rakan lôn nyang keubeutulan memang saban-saban peureunah tinggai di Australia. Nyang siblah uneuen lôn na kheueh Saudara Teungku Ali Maulana. Jadi, lôn peuturi, nyoe kheueh Teungku Ali Maulana, kamoe saban-saban peureunah tinggai di Australia. Dan keumudian meunan cit, keubeutulan memang teungoh meusapat, karena dari himbauan-himbauan seulama nyoe, keumudian memang ureuëng-ureuëng syedara-syedara nyang na di luwa ka teukomunikasi keumbali, geutanyoe mandum, subhanallah, kru seumangat. Dan di samping wie ulôn tuan, meunan cit, kamoe saban-saban bergerak di Australia secara diplomasi dari thon 2000 dan sampai terjadi perdamaian. Na kheueh nyang di samping wie ulôn tuan. Assalamualaikum. Jroh nyoe Teungku Nana. Bansa lôn mandum, bansa Aceh, dalam kondisi uroe nyoe lôn peugét siaran langsung nyoe adalah na kheueh untuk tapeuteugas bahwa aksi tanggai 26 buleuen 3 nyoe ka final. Nyoe ka tajadikan, nyoe ka tateutapkan sibagai tanggai keubangkitan bansa Aceh bansigom donya. Arti jih, banmandum nyang meurasa droe bansa Aceh, uroe nyoe tatinggai dilée keureuja-keureuja geutanyoe siuroe dua uroe untuk tasambot tanggai 26 nyoe, seumoga meujadi tanggai nyang beuseujarah seuteulah tanggai 26 buleuen 3 thon 1873. Jadi, di tanggai 26 buleuen 3 2021 nyoe adalah sibagai seujarah baru keubangkitan bansa Aceh dalam melanjutkan perjuangan Aceh secara nyata, di mana seuteulah MoU Helsinki nyoe nyang sabe-sabe lôn peugah adalah saboh peurdamaian nyang hana lazem nyang dilakukan oleh Peureuté Malik Mahmud CS. CS berarti bermakna di sinan na keukuatan delegasi nyang dari perwakilan bansa Aceh atau perwakilan daripada GAM, yaitu Doktor Jenny nyang ka jeuet keu mantan gubunur, nyang jeulaih nyoe han jeuet lé taseubut delegasi GAM, kareuna ureuëng nyan ka geucok dan ka geupiléh jabatan meujadi peupanjang tangan bansa Indonesia di Aceh. Nyan neuingat. Dan keumudian, Na cit di dalam nyan Teungku Nur Juli. Teungku Nur Juli memang mantong independen. Gohlom lôn kalon, gohlom geutanyoe deungoe bahwa gobnyan ka na geutamong di dalam sistem pemerintahan Indonesia. Bermakna, Nur Juli tetap menjadi bahagian yang harus talakée tanggung jaweueb terhadap MoU Helsinki nyang ka teujadi 15 thon nyoe gohlom seuleusai, gohlom na lagée harapan bansa geutanyoe sebagai bansa Aceh yang berjuang, yang punya konsep untuk mengantarkan bansa Aceh secara berdaulat, nyoe hana teujadi, syedara-syedara lôn. Meunan cit, seuteulah Nur Juli, saban-saban oleh geutanyoe teupeue disinan na Bakhtiar Abdullah atau Teungku Bakhtiar Abdullah. Maka lôn peugah CS, berarti na delegasi-delegasi GAM uroe nyoe nyang saban-saban tateupeue hana lé meusapat, hana lé meusaboh, hana lé fokus dalam menyelesaikan persoalan perdamaian nyang ka teujadi 15 thon, syedara-syedara. Nyoe kheueh nyang sabe-sabe lôn peusampai di setiap video-video nyang ka lheueh. Nah, meunan cit, Teungku Bakhtiar Abdullah saban-saban tateupeue di tanyoe mantong tinggai di luwa nanggroe, di Swedia. Gobnyan sebagai delegasi nyang memang terlibat langsung di dalam perdamaian yang menyepakati melahirkan poin-poin daripada MoU Helsinki tersebut, dan beliau pun uroe nyoe hana bersama-sama Malik Mahmud, karena nyoe disinoe ka teujadi saboh kondisi nyang saban-saban tateupeue, berarti nyoe adalah hana lé fokus untuk menyelesaikan persoalan MoU Helsinki nyoe secara tuntas. Nyoe neubat haba ulôn tuan, syedara. Bék neukira nyoe haba-haba hanya sekedar untuk tajak meuseunak, tajak meukhém-khém, tajak meuhayeue-hayeue bak siaran langsung. Tapi nyoe siaran fokus untuk menyelesaikan persoalan Aceh, syedara-syedara lôn mandum. Dan nyang laén-laén, mungkin na nyang sebagai pendamping dan seterusnya, termasuk Irwandi Yusuf, termasuk nyang laén-laén, nyoe mandum ka jeuet keu bahagian daripada perpanjang tangan Indonesia, kon jeuet lé takheun sebagai delegasi nyang menyelesaikan persoalan Aceh. Karena perdamaian nyoe adalah menjadi dua kekuatan nyang hana jeuet tapisahkan untuk membicarakan tentang persoalan yang telah dijanjikan bersama-sama di Helsinki. Ternyata uroe nyoe nyang tinggai hanya Malik Mahmud CS. Hanya Malik Mahmud sidroe. Nyan pun ka meujadi wali nanggroe nyang saban-saban tateupeue nyoe konsep nyang dipiléh oleh partai, yaitu pada saat nyan na kheueh PA nyang menguasai parlemen, kemudian melahirkan, mengangkat sidroe wali Malik Mahmud menjadi wali nanggroe, berarti Malik Mahmud nyoe kon kheueh wali negara lagée konsep daripada perjuangan. Nyoe beuneuteupeue oleh droeneuh mandum. Jadi nyoe kheueh mandum ureuëng droeneuh harus neupahami pakon kemudian geutanyoe uroe nyoe taminta pertanggongjawaban pada Malik. Karena uroe nyoe hana difokus terhadap perjuangan, hana difokus terhadap perdamaian, hana diselesaikan perdamaian nyang ka lheueh disepakati bersama. Nyoe kheueh nyang geutanyoe punya alasan sebagai bansa Aceh untuk kembali mempertanyakan persoalan MoU nyang ka disepakati nyoe dari awai sampai untuk uroe nyoe. Nyoe kheueh poin-poin nyang ka disepakati, ternyata u mandum poin nyang ka dijanjikan dari pasal ke pasal, pasal 1 sampai pasal 6, ternyata hana kheueh nyang membuat penyelesaian untuk kepentingan perjuangan. Hana kheueh nyang menyelesaikan untuk kepentingan nasional Aceh. Hana kheueh nyang menyelesaikan untuk kepentingan seluruh bansa Aceh nyang berkeadilan, nyang bermarwah dan bermartabat. Nyoe alasan geutanyoe akan geurakkan keukuatan bansa teuh bak tanggai 26 buleuen 3 akan tapeurtanyakan persoalan nyoe pada Malik Mahmud CS dan Muzakir Manaf CS. Nyoe neupahami pakon kemudian geutanyoe lakée tanggung jaweueb pada Muzakir Manaf. Karena ka lheueh lôn peugah, Muzakir Manaf adalah sebagai panglima nyang meugantoe daripada almarhum Teungku Abdullah Syafi'i. Kemudian, setelah dalam perjalanan penggantian Teungku Abdullah Syafi'i, sithon, 2 thon, langsung terjadi perdamaian. Seharusnya seorang panglima harus bertanggung jawab kepada TNA, agam dan inong nyang meusipreuk meusigom Aceh, baik nyang eks Libya dan aktivis dan seterusnya. Nyoe seuharôh jih Muzakir Manaf harus bertanggung jawab ilée terhadap TNA GAM dan TNA. Kon jak mita jabatan, kon jeuet keu wakil gubernur, kon jeuet keu kadin, kon jeuet ketua pramuka, kon jeuet ketua partai. Nyoe kheueh alasan nyang harus talakée pertanggongjawaban bak Muzakir Manaf. Jelas alasan. Bék dikira nyang tapeugah nyoe hanya untuk peugah keu lucu-lucu, peugah keu hai-hai, untuk viral. Kon, syedara-syedara lôn tuan, nyoe kareuna 15 thon ka tapreh. Mandum peusoalan nyoe gohlom seuleusai lagée harapan. Maka dasar nyan teuk geutanyoe tahimpon mandum aneuëk bansa tanpa keucuali. Seumoga troh u Banda Aceh untuk talakée peurtanggongjawaban, malah tapeutreun Malik Mahmud nyoe kon lah sibagai peunggantoe wali Teungku Hasan Muhammad Hasan, Teungku Hasan Muhammad di Tiro. Jadi nyoe kheueh nyang peureulée neupahami syedara-syedara lôn. Nyan kheueh alasan geutanyoe harôh tapeutreun Malik Mahmud dari wewenang wali nanggroe. Nyan adalah wali sesat hana meudasar. Nyan na jeulaih. Na jeulaih. Nyoe kheueh nyang harôh neupahami, bék neukira hana alasan geutanyoe tanggai 26 untuk tagrak droe teuh u Banda Aceh mandum. Hana keucuali. Tôb rumoh, tôb useuha, tôb keu mantong, baik nyang ureuëng nyang laôt, bék jak u laôt. Tanggai 25, 26 dan seuterusnya takuasai meuligoe wali nyoe sampai beuna saboh peunyeusaian deungon geutanyoe, barô jeuet tateubiet. Nyan harôh lôn peuteugas di dalam siaran langsung nyoe nyang ka toe daripada tanggai 26. Nyan syedara-syedara lôn mandum bansigom donya hana keucuali, mari geutanyoe tameusaboh droe teuh, beulagée doa, beulagée nyang ka-ka, syedara. Maka geutanyoe uroe nyoe bék lé saléng fitnah-meufitnah, bék lé saléng khianat-meukhianati, bék lé geutanyoe saléng hujat-meuhujat sesama aneuk bansa. Geutanyoe uroe nyoe bansalah nyang harôh beurgeurak untuk menyelesaikan persoalan nyang gohlom selesai. Nyang keu lagée nyan syedara-syedara lôn mandum. Jadi, nyang lôn maksud sesama aneuk bansa adalah geutanyoe bansa Aceh nyang hana tamong di dalam sistem pemerintahan. Geutanyoe bansa Aceh nyang hana tamong di dalam konsep partai. Geutanyoe bansa Aceh nyang hana jitamong di dalam kapia, nyan kheueh bansa nyang bék lé na saléng fitnah-meufitnah, bék saléng keucam-meukeucam. Nyan na jeulaih. Nyoe hana jeulaih cit lagée nyan nyang lôn sampaikan, nyoe ka sangat jeulaih. Bék nyang na jeuet fitnah, bék nyang jeuet curiga nyoe, curiga jih. Nyoe nyang na jeuet syedara-syedara lôn. Maka uroe nyoe, seumoga syedara-syedara lôn bansigom donya bisa neukalon, kamoe nyoe kon hana meudasar. Geutanyoe na di dalam, na di nasional, na di luwa nanggroe, ka lheueh tapeubuet teuntang peusoalan Aceh. Hana tapré-pré dan sampai uroe nyoe geutanyoe mantong taglong timang bak ideologi peujuangan nyang ka direvolusikan oleh Teungku Hasan Muhammad di Tiro. Nyoe bék jak fitnah geutanyoe nyang hana sapeue-sapeue pangkat nyang tacok bak RI. Nyoe beuneupahami syedara-syedara lôn mandum. Maka jih uroe nyoe nyang lôn ingin sampaikan adalah, geutanyoe akan tapeugot konferensi pers seucara beusama-sama. Maka lôn peugah, jak ilée u Banda Aceh, lôn na di Banda Aceh, untuk taduek beusama-sama, untuk tahimponkan peundapat-peundapat beusama, seumoga meuhasilkan tanggai 24 buleuen 3 2021 bahwa tapeugot konferensi pers sigohlom jatoh tanggai 26 buleuen 3. Jadi dua uroe sigohlom tanggai 26 geutanyoe tapeugot konferensi beusama-sama. Maka, wahai bansa lôn, TNA agam, TNA inong nyang meurasa droeneuh sibagai TNA nyang peunah droeneuh neumuprang mati-matian di masa prang. Keumudian droe hana jitamong di dalam KPA, hana jeuet sibagai partai politik. Himpon keunoe Banda Aceh beusama-sama meunjadi teuntra-teuntra Allah, teuntra-teuntra wali nyang geutinggai oleh Teungku Abdullah Syafi'i. Nyoe dampingi tanyoe, bék peugah nyoe, bék peugah jih, tapi teutab geutanyoe di dalam peurjalanan jaga bék na peulanggaran huköm, kareuna geutanyoe huköm nyang na di Aceh nyoe teutab huköm Indonesia seucara 1000 persen. Nyoe neupahami. Maka geutanyoe teutab tapeugot aksi adalah aksi damai. Arti damai, hana tapeugot saboh aksi anarkis, hana tapeugot aksi-aksi keukerasan, tapi geutanyoe teutab taikot protokol keuseuhatan sisuai deungon ka ditentukan oleh undang-undang RI. Jadi nyoe nyang peureulée lôn sampaikan. Masalah geutanyoe jak bansigom Aceh, bansigom donya, tagom droe teuh Banda Aceh, hana meulanggar huköm. Nyan ingat, hana peue khawatir, hana peue jak peutakot droeneuh lé ureuëng pihak-pihak nyang ka jeulaih-jeulaih sibagai pengkhianat, nyang ka jeulaih-jeulaih ureuëng nyang ikot pengkhianat, nyang jeulaih-jeulaih teungoh mangat deungon pengkhianat. Nyan beuneutoh bedakan, syedara-syedara lôn, bék teupeungaroh deungon susu para pengkhianat, bék teupeungaroh ngon susu ureuëng nyang dukong pengkhianat, syedara-syedara lôn mandum. Nyoe beuneupahami, nyoe ateueh nama bansa. Kon ateueh nama pribadi, nyoe kon misi kamoe pribadi, nyoe kon misi keulompok, tapi misi bansa. Karena ingin taselesaikan persoalan Aceh secara jelas, secara clear, harus dihadapkan dengan satu kepastian. Nyoe kheueh nyang ingin talakukan, syedara-syedara lôn. Jroh, hana peue lôn peuluwah lé peue nyang alasan nyang meubuat geutanyoe tageurak tanggai 26 buleuen 3, 2021, nyan kheueh nyang ka lheueh lôn peugah setiap video demi video, setiap siaran langsung demi siaran langsung, dan sampai detik nyoe saban lôn peugah. Maka lôn apresiasi keupada aneuk bansa nyang peugöt-peugöt video nyang uroe nyoe ka geubri dukungan secara nyata. Alhamdulillah. Ha? Geutanyoe apapun, siapapun nyang memberi dukungan terhadap gerakan nyoe adalah bahagian bansa geutanyoe nyang teungoh pike terhadap bansa. Nyoe kon kheueh pihak-pihak nyang ingin menghalang terhadap kepentingan bansa. Soe mantong nyang peugöt video untuk memberi dukungan dari luar, dari dalam, dari pat mantong, geutanyoe harus taapresiasi kepada sosok-sosok yang berani menyatakan yang benar walaupun meuteumé cacian daripada pihak pengkhianat. Nyoe nyang lôn maksud. Meunan cit video-video nyang na di dalam nanggroe, nyang mungkin uroe nyoe hana muphom, hana geuteupeue alasan, hana geuteupeue keutujuan. Nyoe uroe nyoe lôn peutrang, nyoe kheueh alasan-alasan geutanyoe untuk tabeugeurak tanggai 26 buleuen 3 2021, nyan ka lheueh lôn peugah. Nyoe adalah geutanyoe tapeuseulamat bansa teuh. Nyoe tapeuseulamat tanoh ié teuh, nyoe tapeuseulamat bahasa teuh, nyoe tapeuseulamat agama teuh di Aceh, bék sampai teujadi keukacauan-keukacauan oleh keubijakan-keubijakan para pengkhianat nyang hana lé jipike teuhadap Aceh seucara menyeluruh. Nyoe keuh dasar syedara-syedara lôn mandum. Meunan cit, keumudian lôn himbau keu mandum aneuk bansa lintas timu, lintas barat, lintas teungoh, hana keucuali jak keunoe Banda Aceh. Baik neujak mulai dinoe, singoh, lusa, sampai tanggai 24, geutanyoe tapeugöt konferensi pers, maka lôn inginkan u mandum pasukan-pasukan TNA Agam, TNA Inong, panglima wilayah, panglima sagoe, dan agam dan inong, neubeudôh saban-saban geutanyoe tameurumpok inoe di Banda Aceh untuk tapeusampoe alasan-alasan secara tertulis, yaitu dalam konferensi pers tanggai 24. Meunan cit lôn himbau para-para jurnalis nyang na di Aceh maupun di luwa Aceh maupun di dunia, di internasional, jak bak tanggai 24, neuhadir droeneuh inoe untuk neucok beurita nyoe, seumoga meunjadi beurita nyang ka final teuhadap tanggai 26 buleuen 3 2021, geutanyoe tageurakkan deungon keukuatan rakyat, tageurakkan ateueh keubangkitan bansa Aceh meununtut ateueh peusoalan Aceh nyang gohlom seuleusai. Nyoe kheueh nyang harôh neusampaikan oleh para jurnalis, adik adinda lôn dan adik adinda saya yang jadi jurnalis online, media cetak, media TV, datanglah pada tanggal 24 bulan 3 2021 di posko Keubangkitan Aceh na kheueh dikeue Hermes di Jalan Kampung Doi. Jadi nyang jeulaih, untuk keutika neujak keunoe, jeuet neutelepon lôn 0853 1451 111. Nyoe u mandum wilayah-wilayah ka lheueh beukunjong di teumpat nyang teumpat lôn siaran langsung nyoe. Alhamdulillah, respon dari panglima wilayah, respon dari TNA Agam, TNA Inong, respon daripada komunitas raja, sultan dan seluruh jih, nyoe ka na saboh respon untuk memberi dukungan terhadap gerakan kebangkitan bangsa Aceh secara nyata bak tanggai 26 buleuen 3 2021. Ha, jadi nyoe kheueh di lôn didampingi, alhamdulillah, uroe nyoe malam kebahagiaan karena didampingi oleh rakan-rakan ulôn tuan yang bergerak ateueh AA, Acehnese Australia Association. Nyoe kheueh keubeutulan kamoe nyoe pernah ditinggai di Australia dan le anggota-anggota nyang mantong tinggai di Australia dan na cit anggota-anggota nyang tinggai mantong di Aceh nyang mungkin di malam nyoe hana sempat hadir, dan akan hadir bak teumpat aksi atau bak tanggai 24 nyoe geutanyoe akan meukumpôi mandum keukuatan di Banda Aceh untuk tapeugöt konferensi pers, baik aktivis maupun TNA Agam dan TNA, baik tokoh akademisi, tokoh ulama, teungku-teungku dayah, u mandum geutanyoe tahimpon droe teuh, baik bak tanggai 24 maupun untuk bak aksi damai nyan tanggai 26. Tanggai 24 nyoe bèk dipeukaco. Tanggai 24 nyang tamaksud adalah tapeugöt konferensi pers bersama, pernyataan bersama terhadap aksi tanggai 26 buleuen 3 2021. Arti jih tanggai 24 buleuen 3 2020 adalah konferensi pers, sedangkan tanggai 26 buleuen 3 adalah sebagai aksi keukuatan rakyat tagom droe teuh Banda Aceh hana keucuali. U mandum stakeholder, u mandum lapisan masyarakat tabeugrak droe teuh deungon keusadaran. Dan kemudian apabila ka lheueh taselesaikan persoalan nyoe, lheueh tapeutreun Malik Mahmud CS dan Muzakir Manaf CS, maka taseurahkan persoalan Aceh nyoe pada ulama. Maka ulamalah untuk nyang akan duek rapat rayeuk dan musyawarah rayeuk untuk mencari solusi-solusi untuk persoalan Aceh secara menyeluruh. Nah, nyan keuh lagèe nyan, syedara-syedara lôn mandum. Jadi, nyoe hana panyang that lôn peusampaikan dalam siaran langsung nyoe, saban lagèe nyang ka-ka, lôn say hello keu droeneuh, lôn meukalam-kalam, lôn eu-eu ureueng droeneuh, lôn peugöt motivasi seumangat-seumangat ureueng droeneuh bahwa tanggai 20 nyoe, 26 nyoe ka final. Hana lé pakai ego atlet, geutanyoe harôh tamaju laju, hana peue rasa teumakot keupada soe mantong. Karena keutika ureueng-ureueng nyoe meurasa droe keu panglima, maka harôh tron uroe nyoe Banda Aceh untuk tasaban-saban taselesaikan persoalan Aceh secara menyeluruh oleh bangsa, oleh rakyat, oleh mandum stakeholder nyang na di Aceh uroe nyoe. Nyang meunan syedara-syedara lôn, jadi hana peue neuragu, hana peue neupeungaruhi, gagal, hana jadèh, hana teujamin keamanan. Insya Allah, geutanyoe teutap bersama-sama tatanggong keamanan. Keutika geutanyoe hana meulakukan gerakan-gerakan kekerasan dan anarkis, insya Allah, Kepolisian RI tetap menjaga keamanan agar tidak terjadi anarkis di dalam gerakan tanggai 26 buleuen 3, syedara-syedara lôn. Dan geutanyoe secara prosedur hukum talakèe izin bak nyang berwajib, yaitu Polresta Banda Aceh dan kepada Polda. Dan talakèe izin, teuntèe keutika hana dibri izin, nyan adalah sah bagi para keamanan untuk tidak memberi izin, tapi geutanyoe punya hak saboh teuk adalah tabri pemberitahuan terhadap aksi. Insya Allah hana persoalan dengan hukum, karena kekuatan rakyat nyoe dilindungi oleh hukum. Nyoe harôh neupahami. Jadi bèk na ureueng jak peutakot-peutakot droeneuh. Hai, bansa Aceh hana urat makot beuh. Nyan neupaham. Bèk jak peutakot-peutakot droeneuh. Maka uroe nyoe geutanyoe koordinasi droe teuh maséng-maséng. Peue sidroe, peue dua droe, peue jeuet-jeuet wilayah, peue jeuet-jeuet sagoe, meunurot mampu droeneuh, mansigom Aceh dan mansigom donya. Nyan ka jeulaih. Bèk neuteumanyong-teumanyong lé bahwa tanggai 26 buleuen 3 nyoe ka pasti, syedara-syedara lôn, geutanyoe tagrak droe, tagom droe teuh beuleubeh lagèe nyang ka-ka. Nyang beumpung, beuleubeh lagèe nyang ka-ka. Jadi, oleh ureueng-ureueng droeneuh jeuet neupeugöt spanduk-spanduk ateueh tuntutan-tuntutan droeneuh, baik nyan aneuk para syuhada, baik nyan janda-janda, baik nyan TNA Agam, TNA Inong, baik tokoh-tokoh masyarakat, baik nyan adalah teuntara-teuntara wali dari eks Libya dan dari teuntara-teuntara peuninggal Teungku Abdullah Syafi'i di seluruh sagoe. Peugöt laju spanduk-spanduk, meugom spanduk di Banda Aceh, saban meugom droe teuh mandum nyan. Jadi akan dilôh oleh internasional, nasional dan daerah. Nyoe keuh nyang peureulèe tatampilkan uroe nyoe bersama-sama, syedara-syedara lôn. Hana peue neuragu deungon masalah keamanan. Karena geutanyoe uroe nyoe hana tapeugöt saboh peulanggaran hukum. Karena geutanyoe nyoe ingin selesaikan persoalan Aceh. Semoga Aceh nyoe menjadi Aceh yang damai, hana lé jadi konflik yang akan berpotensi konflik. Nyoe keuh nyang tainginkan, syedara. Maka sumber akan konflik atau tidak konflik na keuh bak Malik Mahmud uroe nyoe CS, karena jih hana diselesaikan persoalan Aceh lagèe nyang ka dijanjikan di dalam MoU Helsinki. Nyan lagée nyan syedara-syedara lôn mandum, uroe nyoe, geutanyoe nyang peureulée taseumike, seumoga geutanyoe beutroh keunoe Banda Aceh deungon cara kiban, pike cara deungon cara nyang göt meunurot droe teuh maséng-maséng dan bék meulanggar huköm, taba masker, nyan adalah atoran nyang disampaikan oleh huköm covid, dan kemudian le takalon mandum na geurakan-geurakan rakyat, keutika hana anarkis, hana peusoalan, hana akan beureumasalah. Nyan mandum peue mantong masalah akan tapike beusama-sama. Nyang bék neuyue bak lôn sidroe, kareuna nyoe kon misi lôn pribadi, kon misi kamoe, kon misi keulompok, nyoe misi bansa seucara meunyeuluruh. Soe mantong jeuet beurgabong di dalam misi nyoe. Hana tapiléh bulée, nyang sangat peunteng menyelesaikan peusoalan konflik, peusoalan MoU nyang ka lheueh dijanjikan nyoe harôh seuleusoe deungon tuntas. Maka, Malik Mahmud CS tawajibkan untuk tapeutreun seucara nyata, hana alasan-alasan sapeue, keucuali memang na negosiasi nyang meungarah untuk pertanggongjawaban-pertanggongjawaban teuhadap peusoalan Aceh. Namun, ka lheueh tapreh 15 thon, kira tamong 16 thon, teunyata nyang na ditipée-tipée geutanyoe, dipeungeut-peungeut geutanyoe, tapi kon untuk diselesaikan. Bukti ka lheueh lôn peugah, awaknyan ka dicok jabatan sibagai gubunur, awaknyan ka dicok jabatan sibagai bupati, nyan delegasi-delegasi nyang seuharusnya untuk menyelesaikan peusoalan Aceh. Maka keutika dicok jabatan gubunur, berarti jih ka jeuet keu aneuk buah RI. Nyan sabe lôn peugah. Keutika jih ka dicok jabatan bupati, berarti jih ka jeuet peupanjangan tangan RI. Nyan sabe lôn peugah. Arti jih, delegasi nyang tabanggakan, nyang tapeucaya, hana lé fokus untuk menyelesaikan peusoalan MoU Helsinki. Hana meulanggar huköm geutanyoe. Geutanyoe tatuntut sibagai bansa. Bék teumakot. Watée tapeugah penyelesaian MoU Helsinki harôh tuntas, bék teumakot. Geutanyoe nyoe adalah sibagai langkah keukuatan rakyat. Seumoga geutanyoe ingin membuat peusoalan Aceh nyoe clear, selesai, bék na tipée-tipée, dan kemudian bék sampai teujadi konflik barô nyang hana ék lé soe peubla. Nyoe kheueh nyang peureulée kita lakukan, syedara-syedara. Jangan sampai terjadi konflik baru yang jangan nanti tidak ada lagi yang mampu duduk untuk menyelesaikan secara damai. Maka dasar inilah kita menghimbau seluruh bangsa Aceh untuk menghadirkan ke Banda Aceh untuk meminta pertanggungjawaban pada delegasi GAM nyang uroe nyoe hana lé kompak, hana lé fokus, memang ka mengabaikan persoalan MoU Helsinki nyang ka dimeujanji di Helsinki. Nyoe kheueh nyang lôn peugah saboh peungkhianatan. Nyoe kheueh saboh keujahatan nyang harôh tabeurantah oleh bansa nyan, syedara-syedara lôn. Jadi, lôn ulang sigoe teuk, nyoe kheueh nyang kamoe beurgeurak dari 2008 nyoe, keumbali dari Australia, muba ateueh nama AA, Acehnese Australia Association. Kamoe beurgeurak untuk meusosialisasikan peusoalan keumungkinan-keumungkinan buruk keutika MoU nyoe hana lé fokus. Nyoe ka lheueh tanyoe sampaikan dan geutanyoe ka lheueh takunjungi awaknyan seucara göt-göt, seucara bahasa nyang santôn, tapi hana digubris, hana diopen, hana dipeuduli, kareuna awaknyan teungoh pungo teuhadap jabatan, awaknyan teungoh pungo teuhadap péng. Nyoe nyang teujadi. Maka nyang tabi masukan-masukan positif hana dianggap, kareuna bék le na ureuëng-ureuëng laén untuk ditamong di dalam peusoalan untuk menyelesaikan peusoalan MoU seucara trang beunderang. Ha, nyoe kheueh nyang harôh neupahami dan tinggai 30 menit teuk nyoe, jeuet lôn say hello ureuëng droen siat, keumudian lôn tôb langsong. Nyang sangat peunteng, bék na teumakot-makot, bék na yo-yo, bék na hana meuoh, hana meuoh ngon para peungkhianat nyang ka nyata-nyata. Nyan bék na teumakot. Ha? Geutanyoe ateueh nyang beuna. Hana peue tateumakot. Allah akan beusama geutanyoe. Nyoe ingat. Nyoe diyakini bansa Aceh. Kareuna bansa Aceh hana di dalam seujarah teumakot. Hana bansa Aceh di dalam seujarah hana meuoh, hana meuoh deungon keuzaliman. Wajéb lawan. Wajéb lawan. Nyoe harôh lôn peutrang bak droeneuh. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Merdeka! Merdeka! Nyoe kheueh nyang harôh merdeka geutanyoe adalah diteubiet dari keumiskinan, diteubiet dari intervensi-intervensi, diteubiet dari pembodohan-pembodohan, dari pembohongan. Nyoe kheueh nyang tamaksud oleh geutanyoe harôh taangkat keumbali isu keuadilan, isu keubeusamaan, isu untuk menyelesaikan peusoalan Aceh seucara nyata, Bék lé beularot-larot, memang harus teugas, harus na saboh keupastian. Meunyoe memang beundera hanjeuet, peue alasan? Meunyoe nyoe hanjeuet, peue alasan? Harus bri keupastian. Tapi jeulaih, Badak Malik Mahmud hana peue lé teuharab nyan. Bak Muzakir Manaf hana peue lé teuharab nyan, kareuna awaknyan ka jimeureubot-reubot jabatan. Maka ureuëng ka lheueh tabi keuseumpatan, seumoga partai PA nyoe menguasai parlemen. Tapi seuteulah menguasai parlemen, peue nyang teujadi? Seuharusjih partai PA nyoe nyang meunentukan jadeh hana jadeh, bisa hana bisa untuk mengibarkan bendera. Apabila tahun pertama, tahun kedua, tahun ketiga hana diselesaikan, maka harus teubiet dari parlemen nyan, tinggalkan partai lokal, nyan seuharusjih. Maka keumudian jitamong partai-partai laén dum. Lôn hana hak untuk lôn keucam partai-partai laén, kareuna gohlom peunah menguasai parlemen. Uroe nyoe tapeugah adalah real, PA ka lheueh tabi dukungan maksimal. Lôn ka lheueh peunah lôn jok KTP untuk membuat partai PA. Kon dikira lôn hana di dalam partai PA. Ka lheueh tabi, ternyata setelah tabi kekuasaan pada partai PA, malah iji jak peugöt saboh koalisi dengan Partai Nasional, yaitu Gerindra. Jak undang kekuatan nasional kembali dengan partai-partai nasional lain. Peue nyan berarti? Peue makna partai PA nyan? Nyoe kheueh nyang lôn maksud, nyang membuat geutanyoe uroe nyoe harus talakée tanggung jaweueb keuhadiran partai PA membuat kehancuran u mandum persoalan Aceh. Nyoe nyang teupeugah, oh, na partai laén, hana urusan ngon lôn. Kareuna awaknyan hana dikuasai lam parlemen. Bék jak peugah nyoe, jak peugah jih. Nyan teuseurah ureuëng droe mandum. Tapi nyang sangat penting uroe nyoe adalah tanggai 26 buleuen 3 2021. Meunyoe beuingat oleh droeneuh, tajak gom droe u Banda Aceh, talakée peurtanggongjawaban bak peureute-peureute nyang hana fokus lé, bak delegasi-delegasi nyang hana lé ingin menyelesaikan persoalan Aceh untuk kepentingan nasional Aceh, untuk kepentingan bangsa Aceh, untuk kepentingan perjuangan Aceh. Nyoe kheueh bak ureuëng-ureuëng nyan nyang talakée tanggung jaweueb. Maka pengadilan rakyat adalah, nyan ingat, lôn teungoh lôn ingat, pengadilan rakyat adalah peutreun si Malik nyan dari wali nanggroe. Saban. Keudua, lakée peutanggung jaweueb sibagai Panglima GAM Muzakir Manaf oleh TNA GAM, TNA inong. Nyang keulhée, wajéb peugöt pengadilan rakyat adalah sita harta-harta nyang dikuasai dari MoU Helsinki selama 15 thon nyang dipeungeut rakyat, dipeungeut TNA, dipeungeut aneuk yatim, dipeungeut janda. Nyoe nyang dikuasai harta oleh peureute si Muzakir Manaf CS dan si Malik Mahmud CS. Nyoe catat ureuëng-ureuëng nyan akan lheueh tapeugöt geurakan keukuatan rakyat nyoe, maka tapeugöt konsep untuk tasurati seumoga harta-harta awaknyan harus keumbalikan keu peujuangan Aceh lagée sot. Nyoe ingat. Nyoe na jeulaih. Dan ureuëng droeneuh seuharusjih bék na lé rasa hana namoe, neujak u Banda Aceh, na seutôt rumoh-rumoh awaknyan, neutinggai inan laju, neulakée beungoh dan cok uroe, harus ditanggung jaweueb oleh awaknyan keuhadiran droe. Bék na lakée tanggung jaweueb bak lôn, bék na lakée bungkôh bak lôn. Ha, jadi uroe nyoe saban-saban tapike teuhadap peue nyang kureueng, nyang peunteng geutanyoe beutroh keunoe u Banda Aceh, syedara-syedara lôn. Jadi ka jeuet, hana lôn séh-séh lé ureuëng droeneuh, lôn jamak mandum keupada ureuëng droeneuh nyang hadir di dalam siaran langsung nyoe, baik nyang di luwa maupun nyang dalam siaran langsung nyoe, kru seumangat keu mandum aneuk bansa lôn bansigom donya. Teurimong gaséh ateueh dukungan-dukungan droe, baik seucara telepon, seucara video, seucara pernyataan-pernyataan di Facebook maupun video-video live dan seterusnya, baik nyang di dalam maupun di luwa. Teurimong gaséh, teurimong gaséh. Dan seumoga u mandum geutanyoe nyoe beukompak keumbali. Tinggalkan saling caci maki, tinggalkan saling hina-meuhina, tinggalkan peue-peue nyang hana layak dan hana sopan, hana beuretika, geutanyoe tasampaikan sesama aneuk bansa. Nyoe tatinggalkan uroe nyoe dan hal-hal nyang laén. Lupakan nyang ka-ka, uroe nyoe tamulai tapeugöt adalah keuhidupan barô, keubangkitan barô bak tanggai 26 buleuen 3 2021. Seumoga u mandum aneuk bansa Aceh beumeusaboh droe, beulagée doa, beulagée nyang ka-ka, barô geutanyoe dihargai, diseugan, ditakuti, barô jeuet taseuleusaikan peusoalan Aceh seucara clear dan nyata beurdasarkan MoU Helsinki nyang jeulaih. Bék neuhu-hu laén. Jadi haba geutanyoe beurdasarkan MoU Helsinki. Nyoe nyang peureulée keuneuk bahas. Jadi bék eunteuk peugah nyoe peugah jéh. Nyang hana tapeugah nyan peugah. Ha? Nyang bacut tapeugah mungken meleset daripada ibarat lidah tanyoe, nyan nyang dikembangkan. Tapi nyang poin-poin penting nyang tasampaikan di sinoe nyoe hana menjadi pemikiran bersama. Nyoe kheueh tanda-tanda nyang menyampaikan video-video nyang hana memberi dukungan nyoe, nyoe jelas. Ha? Nyoe jelas indikasi bèk takheun cit pengkhianat, bèk takheun cit nyan aneuk-aneuk cuak, bèk takheun. Karena nyan meunyoe nyan takheun teutap beungèh, teutap beungèh nyan. Tapi su gobnyan leubeh daripada aneuk cuak, leubeh daripada aneuk pengkhianat, leubeh dari pengkhianat. Nyan asai taeu su, tapi nyan mandum han jeuet takheun nan ureueng. Ha, karena ilôn hana lôn ingin perpecah meutamah luwah, tapi justru nyang ka kheun-kheun keu lôn nyang macam-macam geukheun hana data, hana tom geurumpok pih ngon lôn, tapi geukheun lagèe ka lheueh meurumpok, geukheun ka lagèe ka geuteupeue realita jih, nyoe lôn peumeu'ah. Deungon até nyang teubuka lôn, gleh lôn, lôn peumeu'ah keu ureueng droeneuh. Meunan cit, keutika na salah lôn teuhadab ureueng droeneuh, lôn lakèe meu'ah sibagai tanda keubangsaan Aceh, sibagai tanda bansa Aceh, sesama bansa Aceh, lôn lakèe meu'ah 12 jaroe di ateueh ulèe keutika na salah-salah lôn peugah haba nyang mungken lôn hana lôn sengaja, tapi nyang tujuan jih adalah teutap nyang salah wajéb sampaikan salah, nyang beutôi teutap harôh beutôi apapun resiko jih. Nyoe bèk jak beubelot-belot haba lé. Bèk pakon takeucam seumalek. Karena awaknyan ka meulakukan keusalahan nyang sangat fatal. Maka tapeugah awaknyan peutrön seumalek nyan. Peutrön seumalek nyan. Dan CS-CS harôh talakèe tanggung jaweueb. Jadi, nyang lôn maksud, nyang tameubaék-baék nyoe sesama aneuk bansa. Nyang hana tamong di dalam konsep MoU Helsinki. Nyoe nyang sesama nyoe kheueh tapeukuat droe teuh, walaupun beda-beda cara tapeugah haba. Nyan nyang lôn inginkan. Meunan cit, syedara-syedara lôn lintas barat nyang peugöt-peugöt video, nyang mungken nyang ka lôn turi, hana lôn turi, mari geutanyoe keumbali keupada konsep persatuan dan kesatuan bansa Aceh untuk taselesaikan persoalan Aceh secara bersama-sama. Meunan cit, lintas timu nyang ka nyata-nyata hana lôn seubut nan meusidroe, lôn lakèe meu'ah hana lôn seubut nan, bèk eunteuk salah persepsi lom, ka dipeugah anggota droen, ureueng droen, diteunak lôn, ureueng nyoe diteunak lôn, ilôn hana meunyangkot deungon persoalan-persoalan nyang sesama video, tapi lôn apresiasi keupada syedara-syedara lôn nyang ka peugöt video nyata-nyata geubri dukungan dan geuapresiasi dan geuhimbau beusama-sama teuhadab tanggal 26 buleuen 3 nyoe untuk tagom droe ateueh u Banda Aceh. Seumoga peusoalan Aceh bisa seuleusai seucepat mungken, bèk beurlarot-larot. Lagèe nyan keuh mantong syedara-syedara lôn, ka seb inan, nyoe hana troh lé sijeuem, nyoe, 30 menit lewat 5 menit. Lôn lakèe meu'ah, hana lôn peuteruskan. Mungken peu kheueh na ungkapan dari tim nyang kamoe saban-saban di Australia, dari Teungku Nana ilèe phon, peue na neuungkapkan, teungoh na watèe, sampaikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saleuem peumulia lôn keupada bansa lôn, bansigom Aceh, bansigom donya. Harapan kamoe nyoe meumandum, adak jeuet geutanyoe saban-saban tadukong aksi nyoe, karena nyoe adalah salah satu aksi nyang mulia untuk bansa Aceh ukeue. Mantap. Dan saleuem ulôn tuan terhadap para syuhada. Aneuk syuhada. Aneuk syuhada, ureueng-ureueng nyang ka lheueh beujuang untuk keupeuntengan bansa Aceh. Seumoga Allah lapangkan kubur terhadap para syuhada nyan meumandum. Teurimong geunaséh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan meunan cit keu rakan geutanyoe nyang saban-saban kamoe aktif dari seujak di Australia sampai kamoe meuwoe lom keunoe, walaupun uroe nyoe geutanyoe kadang na beda lé ruweueng nyang tageurak, tapi nyang tujuan teutap saban, nyoe kheueh na dari ingin tateupeue untuk ucapan, ungkapan-ungkapan sepatah dua patah kata dari Teungku Ali Maulana. Silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lôn adalah Ali Maulana nyang pernah di Australia. Insya Allah, lôn akan tetap memperjuangkan untuk rakyat Aceh nyang lôn ngieng saat nyoe sangat tertindas, dan lôn akan tetap melawan kejaliman-kejaliman pemimpin Aceh nyang bak saat nyoe. Dan lôn pernah jeuet keu ketua Triple A di Australia, Acehnese Australia Association. Nan keu mantong, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jroh, nyoe memang di dalam posko tanyoe na rakan-rakan cit mandum, tapi nyoe keubeutulan teungoh teubiet, teungoh jak mita raseuki, teungoh pajoh kenduri dan seterusnya atau jak kupi, karena ureueng nyan hana lôn bi thèe bunoe, poh nyoe hat na lôn peugöt siaran langsung. Jroh, uroe nyoe hana lé lôn ungkapkan hal-hal laén, jeuet neuikuti bak video-video nyang ka lheueh. Memang nyoe suara lôn keutika ka lôn peugah teuntang Aceh, hanjeuet lôn peugah seucara pelan-pelan, karena nyoe han ék lé tatheun, han ék lé tasaba. Maka uroe nyoe harus teutap lôn himbau keupada droe mandum, bèk sampai geutanyoe tabiarkan kondisi nyoe momen. Nyoe momen nyang harus tapergunakan setelah awak nyoe diabaikan teuntang persoalan Aceh. Nyang keu lagèe nyan, syedara-syedara lôn mandum bansa lôn bansa Aceh, khusus jih pada bansa lôn nyang tinggai di Malaysia, Sentral Perjuangan, Sentral Persatuan Bangsa Aceh nyang simbol. Ha? Neubi dukungan laju, neubi neuhimbau, bèk na pihak-pihak nyang meulakukan anarkis, bèk na pihak-pihak nyang meulakukan hal-hal nyang meulanggar huköm. Dan mandum syedara lôn nyang di Eropa dan seterusjih di sigom donya, al khusus di teumpat nyang peunah kamoe tinggai di Australia, man sigom Australia. Mari geutanyoe saban sabe tapike teuhadap Aceh, seumoga persoalan Aceh segera selesai lagèe harapan dan menjadi Aceh nyang di posisi meunang, kon menjadi Aceh di posisi nyang talok. Karena saboh peurdamai nyang peunah lôn sampaikan adalah damai itu menang. Damai itu adalah ending dari segala bentuk-bentuk perjuangan nyang ka talewati. Menang dalam makna ada kesejahteraan, ada kemakmuran, ada keadilan. Demikianlah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.